Sí, manera bo a bisa, nos tambe, no gran dia, pero un dia históriko. So no lubidá ku despues di kasi 41 pa 42 aña ku tin un referèndum di e sistema aki, kual dos sindikato tambe kompetí pa wak ki e trahadó tambe skohe, kua di e sindikatonan aki tambe a mayoria pa representá nan. Di nos banda, nos tambe a tuma nota di mediador su entrevista anto, pero nos tambe ta wardando kosnan original, bo por bisa ofisial, no? E parti ofisial ta enserá kuantu trahadó i nòmber di trahadónan ku por vota den referèndum aki. Tambe nos tin ku haña invitashon, tin ku wòrdu publiká ainda den korant ofisial i tambe nos tin ku haña e sistema di boleto ku tambe wòrdu usá. Pasó mi sa den pasado òf mi por a tende di historia ku nan ta usa un sírkulo ku un driehoek. Anto un di nan ta bini pa FB. Ke men tur esakinan tòg tin ku tuma lugá, bo por bisa e siman aki ta siman kaminda ku nan tin ku hasi nan preparatorionan. Anto pa otro siman lo tin reunionnan pa nan por duna informashon riba esaki kon lo bai kana tambe e djabièrnè binidero ku ta dia 22. Ma papia over di e papel original, ta nifiká ku di parti di mediador ainda boso no a nada ofisial ainda? Di parti mediador nos a manda nos dokumentonan ofisial i tambe ta tin kontakto ku nos, pero ta lógikamente ku e tin ku kaba ku parti ofisial, pasombra no lubidá, mester a warda e 2 siman pasa pa si ta tin otro sindikato ku ta interesá pa partisipá, anto bo por a tuma nota si ku ta AFB ku ABVO so a keda den konteo. Ke men di tin kos pa hasi, mi ta kere siman aki lo tuma su tempu pa e manda nan pa nos.